Witam Was, kochani, serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Z tej strony Marta, kanał Milion Lashes Mierzy i zapraszam Was na Mierzymy ze sklepu Kiosk. Powiem szczerze, że z tego sklepu to raczej nic nigdy nie zamawiałam i nie kupuję, dlatego że troszkę dla mnie to są takie ciuchy vintage, z takim polotem vintage, mam wrażenie. W każdym razie postanowiłam jednak zmierzyć, zobaczyć, nie wiem, słuchajcie, ja z rozmiarówkami, no mam problem, nie będę ukrywała, bo teraz nie wiem, co mam kupować, żeby zmierzyć, także będę Wam mówiła po kolei, co, jaki ma rozmiar, no i zapraszam Was serdecznie na te Mierzymy. Dobra, teraz tak. Mam na sobie bluzkę w takim niby kolorze łososiowym, ale to bardziej ta wstążka za tym przemawia, która jest z organzy. I nie podoba mi się, jest bardzo sztywna i też jest przy samej szyi i nie do końca może jest to wygodne. Druga sprawa, te guziki, które są takimi grubaśnymi perłami, przez które ja przełożyłam tę bluzkę przez głowę, zamiast ją rozpiąć i założyć, no bo było to po prostu niewygodne. Rozmiar tej koszulki, bluzki to jest 44 i rozmiar spodni, które mam na sobie, to też jest rozmiar 44. Więc już Wam pokazuję, jak wyglądam. Tak wyglądam w tym stroju i tak z przodu nie jest źle. Te spodnie są dosyć ciepłe. To są spodnie takie dosyć grube, natomiast z tyłu właśnie już wydają się być jeszcze krótsze niż z przodu, ale trzeba im przyznać, że kieszenie mają bardzo głębokie. No są to takie spodnie bardzo, bardzo wygodne i to wygląda ten cały outfit bardzo elegancko z tą bluzką. Natomiast bluzka jest tak mocno sztuczna i tak plastikowa wręcz w uczuciu, że tu wszędzie mam wrażenie, że też nie jest dobrze uszyta. Wszędzie coś ciągnie. Ale jest to taki styl właśnie może ponadczasowy, trochę z jakimś właśnie sznytem retro, no zdecydowanie, tak, to jest, oczywiście pasuje do nowoczesności, ale jest tu coś w tym takiego, wiecie. Druga sprawa jest taka, że no, bluzka jest na mnie wszędzie dobra, rękawy są za krótkie i przez to, że w bluzce tej rękawy są za krótkie i tu jest tak dziwnie uszyta, bardzo mi wszędzie ciągnie. Po prostu czuję, że tak jak zrobię, to mi po prostu strasznie wszystko ciągnie. Nie jest ona wygodna. Spodnie są bardzo wygodne, to od razu Wam powiem. Są bardzo, bardzo wygodne, nie miałam problemu, żeby się zapiąć, mogę w nich usiąść. Wszędzie też dolegają, nie odstają nigdzie, jak widzicie, więc naprawdę są w porządku i trafiłam z rozmiarem, to i to jest 44, także no jest ok, ale też szału nie ma, o tak może powiem. Oczywiście będziecie mieli to wszystko raczej podlinkowane, więc na spokojnie. No i dobra, mierzę dalej. Teraz przychodzę do Was znowu z bluzką turboplastikową i powiem szczerze, że naprawdę nie rozumiem tej rozmiarówki, ponieważ materiał na tę bluzkę to jest taki sam jak tej poprzedniej, ale no jest albo inaczej uszyta, albo po prostu jednak coś tutaj, no krój jest jakiś inny. Chociaż no nie do końca to czuję, ale okej. Spodnie rozmiar 44 i już Wam się pokazuje i mówię, co to jest. Jeżeli chodzi o bluzkę, to ona ma długie rękawy, to jest rozmiar 42, powiedziałam już Wam to, to jest rozmiar 42, ma dekolt, jest nakładana przez głowę, ma fantastyczny kolor. Natomiast tu mamy spodnie 44 z paskiem i gumką. Paska nie musicie teoretycznie, ale są pod niego szlufki. Spodnie są rozszerzane, moim zdaniem długość jest odpowiednia, jak dla mnie. Pamiętajcie, że ja mam 1,80 m, więc dla niższych osób one po prostu będą długie. Kolejna sprawa, tu nie ma kieszeni, to są po prostu takie ala lniane spodnie, ale czy są lniane, to macie linki, sobie zobaczcie składy. Bardzo dobrze się w tym czuję, jest to zdecydowanie bardzo wygodne.
Natomiast ta bluzka jest tak samo plastikowa jak tamta, więc jest to dla mnie takie dziwne uczucie. Ja ostatnimi czasy najlepiej to się czuję w t-shirtach bawełnianych i nie ukrywam, ale też lubię bluzki, tylko że ona może być taka sztuczna, ale jak ma podszewkę, to jest mi milej, a ona jest sztuczna, jest bez podszewki, jest prześwitująca. I w związku z tym dziwnie się w tym czuję, bo czuję cały czas dotyk tego materiału, który, umówmy się, no nie jest zbyt przyjemny, ale ogólnie wygląda to spoko. No i teraz zakładam kolejną kreację. I teraz tak, bluzka, no jest z taką nitką, to już widzicie, ale to jest rozmiar 42. I mam na sobie spódnicę ołówkową w rozmiarze 44. I już Wam wszystko pokazuję i mówię co i jak. Jeżeli chodzi o ten strój, to tak, rozpierdak jest w dobrym momencie, no bo jakby dalej nic nie widać. Ma kieszenie, jest z materiału typu, jak są te spodnie chino, to bardzo właśnie taki podobny materiał. Spódnica sięga dosyć wysoko, jak widzicie, jest z wysokim stanem. Bluzka ma odpowiednią długość, ale dla mnie, bo przy niższych osobach prawdopodobnie ona będzie dłuższa. Ma bardzo ciekawe te rękawki, ponieważ one są stworzone jakby z takich dwóch i robią taki dziwny efekt takiego dzwona. Co się komu podoba, ale dla mnie efekt jest bardzo fajny. Super turbo fajny kolor bordowy jest tej bluzki. Jest ona na podszewce, bardzo miłej w końcu dla ciała. No i jest to taka po prostu nitka srebrna. Srebrna nitka błyszcząca. Cały strój, już Wam się pokazuje z tyłu, bardzo mi się to podoba. Uważam, że ta spódnica jest turbo wygodna, jest bardzo fajnie uszyta i też nigdzie mi się nic nie kręci. Podczas chodzenia, bo ja zanim do Was przyjdę, to często jeszcze tutaj sobie pochodzę, sprawdzę, usiądę, czy na pewno wszystko jest w porządku. Nie podnosi się nigdzie, nic się z nią nie dzieje, nie trzeba jej cały czas w ten sposób robić, więc przy ołówkowych to bardzo często jednak gdzieś tam potrafią się podnosić. Także naprawdę moim zdaniem ten look jest świetny. Ta bluzka jest bardzo fajna, spódnicę też serdecznie polecam. A teraz mierzę już same sukienki. No teraz to chyba nie było rozmiaru, więc zamówiłam po prostu taki rozmiar. Mam nadzieję, że resztę zamówiłam dobrze, bo nie wiem zresztą jakie są kroje sukienek pozostałych, natomiast to jest krój sukienki takiej obcisłej strasznie mocno. No i to jest rozmiar 42, a ponieważ 42, no to góra jest super, ale dół, wiecie, weszłam, no ale to nie wygląda dobrze, nie oszukujmy się. To jeszcze nie jest po prostu ten etap, więc ja Wam się oczywiście pokażę, ale weźcie pod uwagę, że jest to za małe. I teraz jeszcze jedna rzecz, to jest styl retro sukienki, ale ja muszę powiedzieć, że ja jestem w szoku, ponieważ ja myślałam, że ten styl no nie wygląda dobrze, że raczej postarza, że robi, a chyba jednak nie do końca, także zobaczcie sami. Tu jest jakiś taki pasek, który ma jakąś taką zapinkę i ja nie wiem, gdzie ja tą zapinkę powinnam zrobić, więc ja już tego nie kombinuję, bo tu są takie dwie dziurki, właśnie ten pasek jest tu przeplatany i ja go powinnam jakoś tam spiąć gdzieś. Ale obecnie nie wiem gdzie, ponieważ ja tego zamka nie rozpinałam, bo wiedziałam, że jak rozepnę zamek, to sama prawdopodobnie sobie z nim nie poradzę, więc nałożyłam przez głowę i tak nie rozpinając. To jest sukces, że nałożyłam, założyłam i się udało. Także sukienka ma tu tego taki no oldschoolowy właśnie pomysł, bo moim zdaniem te falbanki to jest takie oldschoolowe bardzo. Natomiast sam krój, kolor, wszystko tu jest tak jak powinno być moim zdaniem. On nie dodaje lat. Nie wiem, czy to robią u mnie różowe włosy jeszcze, które mam, czy o co chodzi, ale moim zdaniem ten krój jest taki
turbo kobiecy. Jest fajnie w sumie, że tu są te dziurki, bo to też dodaje takiego wampiego stylu, mam wrażenie. I to wszystko razem się klei. No jak widzicie, u mnie pępek widać, no ale też zmieściłam się w nią. Tu nie jest też tak, że ja w niej nie usiądę, bo ja w niej usiądę, no ale to nie będzie wyglądało dobrze, więc nie ma co się oszukiwać w ogóle, nie? Też może jakoś mi się strasznie nie podnosi, ale to parę kroków tylko zrobiłam. Musiałabym przejść bardzo dużo, żeby to zobaczyć. Ale generalnie powiem Wam szczerze, że ta sukienka robi robotę. Tam chyba nie było właśnie już tego rozmiaru 44, więc jeżeli jesteście w rozmiarze 42, to ja bym się zainteresowała, bo chyba jest warta zainteresowania. To już musicie ocenić sami, jak wyglądam. Ja wiem, że ona jest za mała, ale ogólnie możecie po prostu stwierdzić, czy dobrze robi ten typ, ten krój, te falbanki, to wszystko, czy to jest dla Was zbyt retro i jednak coś tu jest nie tak. Ja mierzę następną. No i to, co teraz zmierzyłam, to jest 100% len. I teraz tak, są dwa rodzaje ciuchów, które się robi. Albo len sam, albo len z podszewką. Ja nie wiem, wydaje mi się, że to jednak jest przezroczyste w jakimś tam stopniu i na słońcu będzie widać, chociaż kolor czerwony dużo rzeczy wybacza. Natomiast sami zobaczcie, ona znowu jest w rozmiarze 42. Natomiast ona jest troszeczkę inaczej uszyta i ja jakby widać u mnie brzuch oczywiście, ale wygląda lepiej niż tamta według mnie. No ale to zobaczcie sami, jest spoko zrobiona. Tak wyglądam w tej sukience. To jest już taka sukienka niby ołówkowa, ale nie do końca, bo tu jest prosto uszyta. Oczywiście, że brzuch mi widać. Gdyby była większa już, tak by tego nie było widać. Według mnie trochę jednak prześwituje, ale jest zrobiona bardzo fajnie. Jest ona zapinana na zamek z tyłu. Pozwoliłam sobie jednak już otworzyć, żeby się nie męczyć, bo jak wiadomo, len jest sztywniejszy, więc ciężej jest go nałożyć, wcisnąć na siebie. Żeby się nie umęczyć, to po prostu to sobie ten zamek otworzyłam. I udało mi się samej go zapiąć. Oprócz tego jest jeszcze pętelka, która jest bardzo dobrze zrobiona i nie ma problemu z tym, żeby ją samemu zapiąć. Fajne rękawki, ona ma dobry krój, ona naprawdę bardzo dobrze tu wszędzie wygląda. Jest tak jakby zrobiona z dwóch materiałów, które są połączone tak, żeby zrobić talię. Ja gdybym do tej sukienki nałożyła taką wyszczuplającą bieliznę, to myślę, że wyglądałoby to po prostu petarda. Ona jest naprawdę fajna, elegancka, latem do pracy, do biura, tak biznesowo, to też robi swoją robotę. Wiem, tam były też inne kolory, chyba był czarny, już nie pamiętam. Ja wybrałam czerwony, ja się kocham w czerwieni, ale wiem, że niektórzy uważają, że no czerwień do biura czy do pracy to może jest niekoniecznie jakimś kolorem. Z tym, że naprawdę uważam, że ta sukienka i jej krój jest super. I nie wiem, czemu tym sklepem nigdy się nie... Znaczy wiem, czemu się nigdy nie interesowałam tym sklepem, głównie dlatego, że właśnie to wszystko wydawało mi się takie strasznie zrobione na styl vintage i też bardzo biurowo. A ja jednak nie chodzę ubrana biurowo, raczej ubieram się bardziej swobodnie, modowo, staram się coś łączyć, kombinować, więc wiecie, to nie był taki, ja nie byłam targetem dla tego sklepu, ale powiem szczerze, że troszkę zmieniam zdaniem po tym mierzymy, bo to są naprawdę fajne ciuchy. Została nam ostatnia sukienka w przepięknym kolorze, a czy ten kolor mi będzie pasował? Zobaczmy. No i teraz ta sukienka też jest w takim stylu retro właśnie moim zdaniem. I moim zdaniem już trochę mnie postarza, ale to zaraz Wam pokażę. A z drugiej strony robi dobrą robotę dla figury, a szczególnie takiej, gdzie lubicie swoje ciało, lubicie pupę swoją, nogi, macie fajne ręce, ale ten brzuch ciągle, nie? No to jest sukienka, myślę, że dla Was, także zobaczcie. Tak wygląda ta sukienka. One wszystkie oczywiście są przed kolano u mnie, ale normalnie myślę, że na niższych osobach byłyby za kolano.
Ona ma przepiękny kolor. No i właśnie, ma tu coś takiego, taką zakładkę. I ten brzuch z automatu jest niwelowany. Powiem Wam, że to jest sukienka w rozmiarze 44 i generalnie założyłam ją bez tam zamka, otwierania i tak dalej. Jest bardzo fajna, ale jest ten dół tak dziwnie uszyty, że jak siadam w niej, to ona mi się strasznie, chyba podszewka jest źle uszyta wtedy, kiedy ona, jedna rzecz się ściąga, ciągnąc za sobą następną i tak się czuję, jakby tu coś nie do końca stykało. Bo poza tym to naprawdę jest bardzo fajna sukienka, jest z dekoltem, ale z takim stójkowym bardziej dekoltem. Bardzo ładna rzecz, w przepięknym kolorze, który nie wszystkim będzie pasował, tak myślę, która maskuje brzuch, także to jest też super. No ale na resztę pytań musicie sobie odpowiedzieć sami. Myślę, że te mierzymy było naprawdę zaskakujące, dlatego że mimo, że to są jednak takie rzeczy retro, to faktycznie robią kobiecość, tworzą kobiecość. Jeżeli nie jesteście za bardzo kobiecy, to ciuchy z kioska na pewno Wam w tym pomogą. Jeżeli nie znacie się na modzie, nie chcecie o niej myśleć, a lubicie klasyki, to kiosk jest dla Was. Jeżeli pracujecie w biurze, w banku, to kiosk jest dla Was tym bardziej. A możecie się pobawić kolorem, bo jednak kolorów tam nie brakuje i można coś znaleźć w świetnym kolorze dla siebie, więc zajrzyjcie może, jeżeli Wam się coś spodobało, no i koniecznie dajcie znać, jak ja w tych rzeczach wyglądałam. Trochę się domyślam, co napiszecie. Ja za dzisiaj serdecznie Wam dziękuję. Do następnego mierzymy, a już dziś Wam powiem, że następne mierzymy będzie z Bon Prix na życzenie Was, widzów. Także pozdrawiam i do zobaczenia, buziaczki. Pa!